Kanta-kanta na. Dito banda. Baliktad. Kanta ka, magkanta. Ayusin mo, hindi ganyan yung paghawak. Bilis. Huwag maglaro. Ano ba yan? Kanta ka rin, kanta. Ayusin mo. Ano yan na kanta? Ayusin na. Tulog ka na daw. Sige na. Tama, sige na. Kanta na, kanta. Ayusin mo. Ayusin mo na yung baliktad. Balis na, bebe. Ayusin mo. Kanta na. Kanta mo na isa. Isa na lang, isa na lang. Hawak kamay. Kanta.